Nah, inilah hasilnya ya. Dan pinggirnya juga tengahnya juga bagus ya di bawahnya. Oke, selamat mencoba ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sekarang kita tinggal potong-potong aja ya guys. Kita tinggal potong-potong aja. Assalamualaikum teman-teman, ketemu maning karo dapur nyong. Dina nyong repan gawe martabak ya, atau terang bulan. Di sini sudah ada terigu setengah gelas, sudah ada baking powder, 1 butir telur, dan juga margarin ya. Saya pakai margarin, dan juga gula saya pakai sedikit saja, dan juga di sini ada meseseres warna ya. Caranya gampang dan mudah. Kita simak bareng-bareng cara pembuatannya ya. Di sini saya akan sedikit campurkan garam ya, supaya ada rasanya untuk adonan. Dan juga langsung saja kita akan masukkan air putih biasa, kita kocok. Untuk gula dan juga telur nanti ya guys, setelah dia matang. Sekarang saya bikin adonan dulu. Pakai air putih biasa ya guys, karena saya ini tanpa vermipan ya. Kalau kalian mau campur vermipan juga boleh ya, banyak yang bikin martabak dikasih vermipan. Cuma saya ini percobaan tanpa vermipan ya, hanya dikasih baking powder dan juga sedikit baking soda ya. Sebenarnya baking soda sama baking powder itu sama ya, sama saja. Dan adonannya cukup seperti ini ya. Terus akan saya diamkan selama 5 menit ya. Saya akan tutup selama 5 menit. Dan disinilah adonan yang sudah didiamkan selama 1 jam ya guys. Saya akan masukkan telur terlebih dahulu ya. Di sini sudah ada telur, sudah saya kocok. Kita akan kocok ulang ya, pelan-pelan saja. Di sini sudah ada baking powder ya. Baking powder saya kasihkan setengah sendok. Dan di sini ada baking soda ya. Baking soda akan saya kasihkan juga setengah sendok ya. Setengah sendok. Kita aduk lagi. Oke, langsung kita siap ya. Panaskan teflon ya. Saya sedikit masukkan minyak atau margarin yang kalian punya. Saya akan olesi pakai tisu supaya dia rata ya. Dan ini anti lengket ya guys, tanpa margarin juga bisa. Langsung aku masukkan ya adonannya dengan api kecil saja. Ya, lalu kita sedikit goyangkan pinggirnya. Dan diamkan ya. Saya akan tutup. Saya akan tutup ya. Di sini akan saya buka. Wow. Ya.
udah agak sedikit matang, saya akan taburi sedikit gula pasir ya guys. Di sini ada gula pasir, saya akan taburi sedikit. Sedikit ya. Lalu saya akan olesi sedikit margarin ya guys. Ini saya baru pertama bikin juga, jadi agak sedikit lupa ingat ya. Di sini ada margarin, saya akan olesi atasnya agar tidak kering katanya ya. Dan ini kayaknya udah mateng deh. Saya akan lihat di bawah ya guys, yang di bawah. Dan ini dia udah matang ya guys. Tapi saya akan tutup sebentar ya. Akan saya tutup sebentar. Biar ini gulanya meresap ya guys. Akan saya tutup sebentar aja ya. Di sini udah matang ya. Di sini akan saya pindahkan ya. Nah, inilah terang bulan bikinan saya. Di sini sudah ada margarin, udah cukup. Terus di sini ada susu ya, susu kental. Saya akan masukkan susu kental ya, sedikit saja. Ini susu kentalnya dingin ya guys. Udah cukup ya. Sekarang saya taburi meseseres ya. Saya akan taburi meseseres semua ya, karena tidak ada topping lain. Nah, ini hasilnya, dan saya akan masukkan sedikit susu lagi ya. Akan masukkan sedikit susu lagi biar manis rasanya. Ini susunya dingin ya guys. Sedikit gula saja ya. Saya kasih sedikit atasnya gula, dan akan masukkan sedikit meseseres lagi. Sini ada meseseres lagi, akan saya taburkan lagi.
Udah cukup ya guys. Nah inilah hasilnya ya, dan pinggirnya juga tengahnya juga bagus ya, di bawahnya. Oke, selamat mencoba ya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Sekarang kita tinggal potong-potong aja ya guys, kita tinggal potong-potong aja. Sebelum pemotongan berlanjut, saya akan masukkan ini ya, susu ya, agar lebih manis, karena terang bulan harus manis ya guys. Di sini akan saya potong jadi 2 ya. Inilah hasilnya ya, meleleh banget karena dia masih panas. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya.